Bigomba kubarakaza bihagije mukabyerekana mu bikorwa byo guhangana n'ibibazo dufite. Bigomba kubarakaza bihagije abato n'abakuru, kandi icyo mbivugira ni future yacu n'ejo hazaza hacu. Ntimwari mufite amasasu, ntimwari mufite ibikoresho bihagije, ariko mwaboherejeyo ngo bapfireyo kubera ubutunzi bw'amabuye y'agaciro ngo babucunge, bacunga ibirombe bicukurwamo ayo mabuye. Ibyo byose bikaba ari ibya Cyril Ramaphosa, umuryango we n'inshuti ze. Ni ryari minisitiri w'umutekano uzegura, kandi ni ryari umugaba w'ingabo z'igihugu cya Afurika y'Epfo uzegura. Mugomba kwegura uyu munsi. Igihe M23 yafataga Goma yari ifite ibikoresho bikomeye cyane bidashoboka ko umutwe witwaje intwaro ushobora kubona. Ese ibyo byaturutse mu Rwanda? Zimwe muri izo ntwaro mu by'ukuri inyinshi muri zo zaturutse. Niba mukurikirana neza, muribuka ko mu biganiro byacu biheruka twababwiye uburyo minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Congo Therese Kayikwamba Wagner yatangaje ko intwaro M23 yasekuje FARDC, ubwo ni ingabo za Congo. Ubwo yafataga Goma ku itariki 27 z'ukwezi gushize, ngo nibwo bwa mbere bari bazibonye. Ngo zari intwaro z'uruhehemure ku buryo ngo n'iza MONUSCO zitari gushimaho, ngo kandi ari izwiho kugira intwaro zitisukirwa. Mu kiganiro Perezida Kagame yagiranye n'ikinyamakuru cya CNN cy'Abanyamerika ku wa mbere, yabajijwe niba intwaro zikomeye uko nguko z'abarwanyi ba M23 ziva mu Rwanda. The M23, when they took Goma and in their recent fighting, have had very sophisticated equipment that as a militia group they possibly can't have access to. Did that come from Rwanda? Iby'ingabo za Afurika y'Epfo ziri muri Congo, Ramaphosa yise zishinzwe kubungabunga amahoro mu burasirazuba bwa Congo. Nabyo ibyazo byaraye bishyizwe ku karubanda, isi yose yifata ku myanya ndangakumirwa. Byatahuwe rwose ko ziriya ngabo zari zoherejwe muri Congo mu rwego rwo kurinda ibirombe bya Perezida Cyril Ramaphosa n'abandi bantu bakomeye muri Afurika y'Epfo. Komisiyo y'umutekano n'ubusugire bw'igihugu mu nteko ishinga amategeko ya Afurika y'Epfo ejo ku wa kabiri tariki enye Gashyantare yahasi ibibazo Minisiteri y'Ingabo ku kibazo cy'izo ngabo zabo ziri muri Congo. Zanatakaje abasirikare 14 mu rugamba bafatanyamo na FARDC mu kurwanya M23. Minisiteri y'Ingabo yari ihagarariwe mu nteko na Minisitiri w'Ingabo Angie Mochega n'umugaba mukuru w'Ingabo General Dizani Mafwanya, kongeraho n'abandi basirikare bakuru bayoboye iyi minisiteri. Batangiye batanga incamake y'uburyo Afurika y'Epfo yahawe misiyo yo kubungabunga amahoro muri Congo, yihawe na SADC na Afurika yunze ubumwe. Icyakora ngo bari bazi ko iki kiganiro kibera mu muhezo, ariko batungurwa nuko cyashyizwe ku karubanda. Impaka za rudaca ku buryo Perezida Ramaphosa yagikurikiraniraga, yasusumiraga bitewe n'uburakari bw'umurandura nzuzi w'aba badepite. Uyu munsi muranyemerera binjize mu rugamba rw'imvugo zikarishye z'abadepite ba Afurika y'Epfo, bihanangirije hafi byo gukuramo inyama yo kotsa Perezida Ramaphosa n'umugaba w'ingabo za Afurika y'Epfo. Batinyutse kuruha ingabo zabo kwicirwa muri Congo. Ndababwira amanyanga yakozwe na CNN mu gukatagura video y'ikiganiro bagiranye na Perezida Paul Kagame ngo bakunde bumvikanishe ibyo bashaka kumvikanisha ku nyungu zabo. Stephanie Nyombayire ukora nk'umuvugizi w'ibiro bya Perezida yamaganiye kure CNN mu kuyobya uburari, aho yagaragaje bimwe mu byakaswe muri kiriya kiganiro. Ndanabasangiza ibikubiye mu gice cya kabiri cy'ikiganiro Perezida Kagame yagiranye na CNN girana n'uyu mukambwe w'imyaka 35, akaba ari umudepite, ni incakura ndetse n'inararibonye muri politiki ya Afurika y'Epfo ku buryo yimazemo imyaka 31 yose avuga bigakorwa uko yabivuze. Ni depite Kariniyo hose mu burakari bwinshi bari mu nteko yagize gutya aconshomera umugabo w'ingabo za Afurika y'Epfo, asaba ko vuba na bwangu Madame Angie Mochega akaba ari minisitiri w'ingabo za Afurika y'Epfo, nubwo nta gisirikare cyangwa igisa nkacyo yakoze n'umunsi wa rimwe, kandi uku niko kuri guterwamo n'urwenya rwo kwibaza uburyo uyobora ingabo z'igihugu nta kosi na rimwe wakoze. Bwana Kari mu magambo ye yasabye umuminisitiri kwegura vuba na bwangu bitaraba nabi, ngo kuko n'uri inyuma y'urupfu rw'abasirikare barenga 14 ba Afurika y'Epfo baguye muri Congo. For the chief of the South African National Defence Force, General Mponya, to come to our committee. We've asked many times, he never dignified us with his presence. Kugira ngo umukuru w'igisirikare cy'igihugu cya Afurika y'Epfo General Mafwanya ngo aze mu nama yacu, twabimusabye kenshi ariko ntigeze twubaha ngo aze. Bisabye ko abasirikare 14 ba SANDF bacu bapfa kugira ngo aze hano. Twabibwiye minisitiri w'ingabo ko SANDF iri gusenyuka, ntitwashoboraga gukora ibikorwa by'intambara muri Congo. Dore ibibazo byanjye ni ibi bitatu.
kuri minisitiri, kandi kuki perezida yatugaburiye ibinyoma ku byerekeranye n'ibikorwa bya gisirikare muri Kongo? Si ibikorwa byo kubungabunga amahoro, ahubwo ni ibikorwa byo guteza intambara, kandi bisobanurwa gutyo na SADC. Bityo mwari mubizi ko abasirikare bacu bazaminjirwaho amasasu, kandi mwari mubizi ko mwohereje abasirikare bacu muri Kongo kugira ngo bapfire ku kibuga cy'urugamba rw'ubwicanyi muri Kongo. You did not have the ammunition, you did not have the supplies, you do not have the money to have sent them, but you sent them to die. Ntimwari mufite amasasu, ntimwari mufite ibikoresho bihagije, ntimwari munafite amafaranga yo kuboherereza, ariko mwaboherejeho ngo bapfireyo kubera ubutunzi bw'amabuye y'agaciro ngo babucunge, bacunge ibirombe bicukurwamo ayo mabuye. Ibyo byose bikaba ari ibya Cyril Ramaphosa, umuryango we n'inshuti ze. Ku mpande zose ugasanga dufite kurinda ubutunzi bw'amabuye y'agaciro aho kurinda abaturage ba Kongo. Icyo nicyo kibazo cya mbere. My second question, Minister, and the Chief of the South African National Defence Force. When are you going to bring our soldiers back? Ikibazo cyanjye cya kabiri, Minisitiri n'umukuru w'igisirikare cy'ingabo cya Afurika y'Epfo, ni ryari muzagarura abasirikare bacu? Murabagarura nonaha, munadusobanurire uko mugiye kubagarura. And my third question, why do you disrespect us? And why do you disrespect the South African nation? Ikibazo cyanjye cya gatatu,